Akadémiku no autoridade lokál sira orgullu ba governu nia esforsu lori Timor-Leste adere ba ASEAN. Timor-Leste ofisialmente sai membru plenu ASEAN ba dala 11, liuhusi Simeira ASEAN ba dala 47, ne'ebé sei realiza iha domingu ne'e iha Kuala Lumpur, Malázia. Prezidente Autoridade Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi Ambeno, Régio da Cruz, hateten, ho formalizasaun ne'e, Timor-Leste hola parte iha Komunidade Ekonómiku ASEAN, hodi inspira Timor-Leste atu hadi'a liután setór ekonomia iha futuru. Formalizasaun ida-ne'e loke duni dalan, loke duni ita-nia integrasaun ne'e mais dinámika, integrasaun ne'e mais kompetitivu, tantu ho ASEAN ne'e inspira ita atu tantu ita reajusta mós ita-nia hakat, atu ita mós bele tama, sinkroniza mós iha buat balu. Tantu la dehan katak tama ASEAN ne'e buat hotu-hotu di'ak ba ita ona, buat hotu ASEAN hotu-hotu sei di'ak, mas ne'e prosesu ida, prosesu dezenvolvimentu polítika ida, estratéjiku ida, ne'ebé ke nu'udar viziñus, ne'ebé ke bele inspira malu, bele ajuda malu, ita komplementa malu. Iha fatin hanesan, Vise-Reitór Asuntu Kooperasaun Interna no Esterna Universidade da Paz, Luís Pereira Cardoso, husu governu atu dezenvolve setór importante sira, liuliu ba produtu sira ne'ebé mak atu promove iha merkadu ASEAN, hodi hasa'e kresimentu ekonómiku iha rai-laran. Se ita haree, klaru ita iha, ita buat barak ne'ebé mak ita sei presiza dezenvolve, ezemplu, se ita hakarak dezenvolve, se iha ona merkadu livre ba zona ASEAN ninian, ha'u hanoin ita bele fa'an ita-nia produtu sira-ne'e liuhusi merkadu ne'e, ne'e bele hasa'e ita-nia kresimentu estadu, GDP. Mais ita mós iha parte seluk, ita mós presiza atu hadi'a ita-nia kualidade, ita-nia produtu sira. Atu nune'e produtu sira-ne'e bele kompete iha merkadu ASEAN ninian. Fó hanoin fali katak Timor-Leste hato'o pedidu atu inklina iha membru organizasaun rejionál ASEAN iha tinan 2011, no iha tinan 2022, nasaun membru ASEAN sira simu pedidu Timor-Leste hodi adere ba ASEAN ho estatutu observadór, no iha tinan ne'e Timor-Leste ofisialmente sai membru plenu. Daudaun ne'e Prezidente Repúblika José Ramos Horta, Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão, ho delegasaun sira iha Malázia, hodi partisipa ofisializasaun Timor-Leste sai membru plenu ASEAN. Luciano Amaral, Jacinto Fuca, GMN.